Durante e luna di òktober, luna di adulto mayor, nos a sostené un total di kuatro charla kaminda ku nos a brinda informashon na adultonan mayor riba diferente aspektonan, diferente temanan. I despues ku e luna a terminá mi a risibí un karta for di OPA indikando ku ainda e adulto mayornan, vooral e penshonadonan, eks ámtenarnan, tin preguntanan pa loke ta trata e belastingplan binti 23 i kiko ta bai ta impakto di esaki i kon e kontenido di esaki ta bai afektá e adultonan mayor. Asina nos a aserká e direktora di Departamento di Impuesto i awe un biaha mas a bini duna un presentashon na OPA pa asina kinan nan presentá e kontenido di e plan, kiko ta e kambionan ku lo tin pa nos adultonan mayor. I mi ta wak un sala kompletamente yen awe i hasi diferente preguntanan al kaso ku asina kinan e direktora por a kontestá tambe i trese klaridat pa e adultonan mayor. Dus netamente esaki tabata e e kaminda ku nos kere bai, esaki ta pa loke ta trata e importansia di brinda informashon na nos adultonan mayor. Dentro di poko, algun dia, mi ta kere e plan aki lo wòrdu presentá, e kambio di leinan lo wòrdu presentá na parlamento i ta bon pa nos komunidat ta informá riba esaki i awe ta toka e grupo di adulto mayor i mi ta spera ku informashon ku nan a risibí awe tambe ta netamente ta trese klaridat na tur nan preokupashonnan ku nan tabata tene. Bèrdat gobièrnu Resientemente a bisa ku e ta bai introdusí un plan di impuesto 2023 i ku fiskalmente lo ta un ta bai ta bai baha pa e penshonadonan. Dus awe nan ta tin oportunidat di hasi tur e pregunta ku nan por a hasi na señora Pieters di DIMP pasobra bo mesa e ta un tópiko hopi importante pa un penshonado. Mirando ku fin di aña aki hopi di nos penshonadonan a haya aanslag èkstra di 17, 18, 19 i 20 pa paga, ta sumanan haltu i bo mes sa e penshonado tin un entrada fiho, dus kasi tur tin ku yega na un areglo di pago ku e departamento konserní pasobra di otro manera nan no por pag'é. Awor, pakiko nos a tene awe? Ta pasobra dia ku ta tin e seremonia inisial pa e departamento di Directie Ouderenzaken, Minister di Finansas a anunsiá poko kambio ku lo bai tin pa e penshonadonan. En konekshon ku esei, man disidí di manda òf a disidí di manda un karta pa Minister Ursell Arends di Ouderenzaken. Anto, anke ku e karta bai di òktober te awe nos a haña un reakshon ku nos ta hopi kontento ku nos por a haña un splikashon di parti di e persona enkargá ku den. Pero manera bo ta wak, dor ku e sala ta asina hopi yen, hopi hopi di nos miembronan ta bai kas ainda ku yen di pregunta den nan kabes, pasobra nan no a haña oportunidat di hasi pregunta. Awor mi ta spera ku DEMP bira un un departamento habrí pa tur penshonado ku anke ku nan no haña chèns di hasi e pregunta awe, nan por pasa despues hasi nan pregunta na DEMP i haña un kontesta pa nan preokupashonnan. Pa invitá mi pa ta presente awe mainta pa duna un charla bo bisa di informashon di kambionan di impuesto na kaminda. E sala tabata un sala yen yen, rand rand, nan mester a te asta sera e porta i no ta tur penshonado haña chèns pa ta presente. Loke a resoná sí si ku e penshonadonan ta algun preokupashon ku nan tin pa ku peso di impuesto. M'a splika kiko ta e plannan ku tin awor riba mesa na parlamento pa hasi kambio den peso di impuesto ta kompensá loke tin ta trata oumento di BBO. Nan a komprondé esaki ku tin un kompensashon den e tasanan di impuesto di inkomstenbelasting, tin un kompensashon tambe den e tasa òf e suma liber di impuesto, e reparatietoeslag ta subi pa nan. I tambe nan penshun. Loke si nan ta menshoná ku ainda tin un punto di doló ku ta e AZV. Nan ta paga e volle pont dor ku nan no ta trahando, no ta paga werkgeversdeel, nan ta paga werkgeversdeel en werknemersdeel, ku esei ta ègt un peso tambe grandi pa nan. I sin lubidá ku nan mester paga pa remedi i nan tin otro gastonan tambe ku ta subi dor di inflashon bo bisa mundialmente. Pero e sala tabata un sala ku hopi pregunta, preguntanan al kaso. Mi a apresiá ku e penshonadonan ta hendenan ku ta interesá den kambionan di impuesto, kiko e ta nifiká pa nan. Hopi tambe tabata tin krítika. kritika den direkshon di departamento di impuesto pa ku e kontakto, no? Dus tatin diferente kambio pa motibu di pandemia, pero nan ta bisa ku ainda falta ku nos no ta kohe telefòn, nos no ta kontestá email, hopi bezwaarschriftennan ku ainda ta pendiente. Ma purba splika tambe di nos banda kiko nos ta hasiendo, kiko nos a bin ta hasi pa atendé ku e retrasonan ku nos ta tin den restitutie, digitalisashon ku nos a kumpli kuné tambe den e prosesonan kaminda ta hopi importante pa un kontribuyente por entrega su formularionan digital y cu den futuro nos lo ke sigui digitalisa e procesonan pero tambe atende cu pensionadonan di un otro manera. So bo ta wak cu nan ta aprecia cu nan por papia cu un funcionario publico, nan por haci nan pregunta, nan por mira e cobransa, un hende por splica nan con e cobransa a wordo impone pa asina ey nan sa kico ta nan derechonan tambe pa bay den bezwaar of pa paga e cobransa manera cu ta stipula. E inflacion y e aumento di costo di bida ta afecta nos tur y P'esei mes nos adultonan mayornan ta un grupo grandi, e aña kinan tin 26,909 persona riba 60 plus ku ta forma parti di nos komunidat i mi ta kere ku nan inkietudnan, e falta di informashon òf e informashon ku nan ta buska awe a wòrdu aklariá pa nan i mi ta kere ku nos no por deskartá ku e adulto mayornan ta wòrdu afektá i tur otro persona den nos komunidat ta wòrdu afektá di e oumento di preisnan foral ku nos ta importá inflashon i Mi ta kere ku una bes nos informá kiko ta bai te kambionan i asina ki nan tambe nan por kuminsá plan kon ta bai atendé ku nan situashon finansiero i kon nan ta bai atendé ku e gastunan ku nan ta bai tin. Dus esei ta netamente e propósito di e dia awe pa trese informashon, informá e adultonan mayor i nan a skuch'é awe for di e direktora di Departamento di Impuesto mes i mi ta kere ku ta tin diferente otro preguntanan riba diferente otro temanan ku ta rekardá impuesto en general. I awe nan a haya e e oportunidat pa hasi tur nan preguntanan i haya e risibí e kontestanan tambe. Dus pa mi ta un honor pa tabata kinanan pa forma parti i skucha tur e loke nos adulto mayornan ta tin di trese dilanti i mi ta spera ku e añanan bidridero kaminda ku nos ekonomia ta rekuperando ku e adulto mayornan tambe por sinti parti di e benefisionan akinan tambe den nan kartera. Mi ta spera ku esaki no ta e último biaha ku nos por tene algu asina, pasobra e ta hopi importante pa nos penshonadonan, pasobra si bo wak bon, nos ta pagando e prima di azv di mas haltu, riba dje nos ta paga BAZV ku ta 3%, aserka a bin ku nos tin ku paga pa nos pa e medisinanan ku azv no ta kubri mas, dus e ta bira karga èkstra. I si bo a skucha bon, gobièrnu a bisa ku e ta duna tur penshonado di SVB un reparatietoeslag èkstra di 45 florin, pero si bo koi tur e oumentonan ku tin, por ehèmpel di komestibel, di gas, di koriente, di awa, E 45 florin ei ta meskos ku ta bai manera salo den awa. Dus mi ta mi ta pensa i mi ta mi ta sugerí e penshonadonan pa wak bon kon nan ta manehá nan entrada na promé lugá i mi ta pidi nos gobernantenan pa tene kuenta ku tur e penshonadonan nan no tene fásil i no tin kaminda otro pa bai tampoko pa haya ayudo. Mi ta spera ku nos logra algo ku e tipo di informashonnan aki i den futuro e situashon pa e penshonadonan bira mihó.